estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio en la granja hasta que ¿qué? Eso. Y gato despertó, vaca despertó, oveja despertó, cerdita despertó. Y todos los cerditos también despertaron. Era tanto el ruido que ninguno podía dormir. Eso. ¿Qué hacemos para que el perro deje de roncar? Dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y se acercó a perro y ¡achú! Estornudó en la oreja de perro. Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y ¡bú! Gritó en la oreja de perro. Ya sé, dijo cerdita. Y cerdita se acercó a perro. ¡Jeje! Gritó en la oreja del perro. Todos los cerditos también gritaron. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormir de una vez. Entonces gato hizo, ¿cómo hacen los gatos? ¿Y cómo hace la vaca? ¿Y la oveja? Pero ronquidos nada que despertaba. ¿Y cerdito cómo hace? ¿Y los demás cerditos? Luego al salir el sol, el gallo cantó. ¿Cómo canta el gallo? ¡Ah! El gallo no canta así. ¡Cocorocó! Y Pedro despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato, vaca, y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Colorín colorado, zapatito rojo, este cuento se ha acabado. Bueno, les voy a contar.